Muzyczne lekcje Śląskiego. Ja badnął ciebie jakieś przyba nie szła. Zgłos Fortuny ani B, ani A. Już wiem, że przajaci, naprawdę przajaci. Bo z ciebie tak ogrywno frela, że jo bych pod oknami ci na cydur grą. Naprawdę przajaci, przajaci. Lumy bych przynosił ci fabry, rozjebień się pępki. Bych gotowo w domach, fachmom na fadroma. Jak Fedra z koką by przy ciebie być. Ja wiem, że forszteluja można nazać, ale spróbuję, może była tłuszać. Przajaci, o przajaci, przajaci. Cześć, z tej strony Marcin Roszak z Roszak Show. Na początku chciałem Ci bardzo podziękować, że z nami jesteś. Jeżeli podobają Ci się nasze lekcje, zapraszam Cię do pozostawienia lajka, komentarza, subskrypcji, żeby dać znać algorytmom YouTube'a, że warto nas wspierać i pokazywać szerzej. Dzięki.